6, 5, 4, 3, 2, 1, nunna. Bokaðu nummer. Þetta nummer 8 og hálf, ég veit, á ég, hvernig hefur skrifað svona litla tölu? Ég var svona skrifaður á misvíksl, skrifað 8 hérna við hlýðina því að... Eða hinum við, þú getur ekki skrifað alveg hérna með eins og. Já, það góð hugmynd. Getur þú skrifað það hálfrið, getur þú skrifað 8? Eða ert þú... Má ég skrifa? Hún reyna pínu upptökinu því að þetta alveg að vera komið. Ég vil líka skrifa þetta bara eftir. 3, 2, 1, núna. Má ég skrifa 8? Nýja. Passa það þá að skrifa rétt þetta hérna sko 7. Er ekki 8 hér og 9 hér? Jú, það 8 og 9 sem skrifa bara 8 hana. Má ég merka? Svo máttu merka 9 hérna við. Nei, hinn, nei, það var hinum minn, það var hinum minn, Hófi. Já, hérna minn, svo. Níu, við þetta hann. Fjórar, þrjár, tvær, ein, núna. Það ekki eftir, wow. Það bara að dropa núna, sko, það er ekki buna. Veitir á hverju þetta gerist, það fer alltaf hægur og hægur og hægur. Það minna vatnið. Já, nokkur fer það hægur eftir sem minna vatnið. Úr því að það minni þrýstingur. Minni þrýstingur, þannig að blá. Og eftir því sem þetta verður minna, þá er minna ítt niður. Bara núna. Sjö. Ef ekki hafa það tíu? Jú. Fem, fjóra, þrjár, tvær, ein, núna. Og þá skrifar Hólmfríður tíu hérna við þetta og svo er þetta búið. Svo bara stoppið síman ykkar og við erum komin með klukku. Ég tók 20 svona. 10 mínútur. Takk fyrir vina.